কালকে যে এফআইআরটা হয়েছে, এটার এগেনস্টে চারজনের নামে একটা কেস হয়েছিল, আপনারা জানেন, গতকালকেই বলেছিলাম। এমনিতে এখন একজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, বাকি তিনজন এখনও পলাতক আছে এবং এই ঘটনার সাথে জড়িত যে বাইকটা ইনভলভ ছিল, যে বাইকটাতে তারা এসেছিল, বাইকটাও আমরা সিজ করেছি। বাকি তিনজনও অ্যারেস্ট হয়ে যাবে আজকের মধ্যে। আজকের মধ্যে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, বাবু। আচ্ছা, এই বাইকটা কার নামে আসলে? বাইকটা বাপন দেবনাথ, ওর বাবার নামে রেজিস্ট্রেশন, ওনারশিপে ওর বাবার নামে বাইক। অ্যাকচুয়ালি চালিয়েছিল বাপন এবং জোজো, যে দুই ভাই ছিল, তারা দুজন চালিয়েছিল। একজন, ওনাকে কোথায় রেখেছেন আপনারা? না, এখন এনেছি, ওনাকে মেডিকেল করানো হবে, অ্যারেস্ট হয়েছে, অ্যারেস্ট করে লকআপে যাবে। আজকে কি কোর্টে আপনার? না, আজকে তো আমরা দেখছি, বাকিদেরও আমরা অ্যারেস্ট করে একসাথেই পাঠাবো। একসাথেই করে? একসাথে। Thank you. To je FIR khaimani to already action najakha, najagwi oro to kwtham romjakha, tobo tei masa tongkho borok manya hinwi sao, mangnwi romjakha je incident wngma jaga ani mwnaino bujakma jaga, to tabok kwnwi si oro jaga surrender rok phaijak, borok romtokjakha. Hwnkhe khoroksa to Bolendro no je thangwi buijakmani, bara thangwi bujakmani, boni bo khoroksa romjakha. Total tabok tin jona romjakha. To future e jate ani buphayung tei chini Tripurasa rok atwi hai khe tei tangjak thung ba omo hai khe wngkhe sabo dai nanai, bono bo chwng sikurma khe chao. Hwnkhe tabok je ani mwnai ni medical ni je ang tabok X-ray rok bo khai tubukha, joto kichu khaikha, chwng to financial bo kisa kwrwi, hwnkhe tei kaisa exam, ani mwnai ni bo exam tongo, boni bo exam tongo, final exam, semester exam. To kaisa fail hwnkhe no 1 year pura omo pura waste. 1 bosor kosto khaimani 1 second bai no waste wngo omo hai, omo hai khe no borok ni tabok wngjak, porikha rwi maya wngjak. Tamo hwnkhe chini haphro gotna wngmani o se 3ta o se haphro ma thu. Je dino bujakma dino 3ta o se thu hwnkhe 3 din exam. Bahai khe se rw manai. Bo bo rwi maya, ani mwnai bo rwi maya, kwnwi no rwi maya. Just present simi rwgwi, rwgwi just twi phaikha. Tarpore oro jaga thana phailai phiyokha. Hai khe no treatment ma khai phiyokha. To omo haino cholai tongo regular re-exam rok made manai chini minister rok no bo koi sano tei chini TISF rok chwngno support je khai tongmani borok no bo chwng hambai jano to. TISF nono chubawi tini o je samung sida tangnai rok no romwi tubu khorok tamo na. Romwi tubumani pore nwng tei tamo nai borok no haino romwi phiyok khojaknai obo hai da nini. Ang khe to bo hai to nangya keno na malaigwi, borok tamo decide khai joto bai nang khe salai muchugo ta. Tamo decide khai romdi. Nono kisa misa nini mwnai bujakmani rang no se riwani nwng bai paisinai. Rang asa aswk rinai haiya, keno na, TISF rok bo involve tongo, borok bo FIR khaijak, tabok dui rokom case wng tongkha. Omo ani mwnai bai bulaimani kaisa, tabok nogo phaiwi bujakmani kaisa, to case alada alada wng tongo, dui rokom duita. Tomoni bagwi joto baino salaigwi je chamani, amo digi no ang thangna muchungo ta. Keno ani saichungni uansukma bai bo wngya. Future no bo uansugwi, future ni no yapri segwi no ang uansukani muchungo ta. Obono karwi TISF no bongni o songgothon no karwi tei kisa swk bong slai tei saka kotor neta MLA rok tongbaio. Bong thani rok le nwng kisa swk chubachu rok obo hai nwng narenai. Bo hai chubachu to belai nwng tak jora tei jeswk medical khai tongmani. Ang nijeni khud, nijeni rang bai no khai tongo tabok jora tei kebo to chubaya khongkhe ani dol masa musu just friend rok kisa chubakha, aswk se chubakho. To minister rokni hoite ba MLA rokni hoite, sir songni hoite mankhe to belai no chao, keno na chwngbo para ni phainai, phaiwi oro tong pori tongnai rok siba. Ang khe to already poregwi pai tabok samung khai tongo, kintu ani mwnai songno ang nai tongo. Tei borok to oro kwrwi, just bo hwnkhe to bo bo ani mwnai no ani yarni buphayung ba. Bo bai nebar khe tonglaimani, bo hai ta. Tei tabuk TISF ni phaising le kunu message rok rwna muchung tabuk. Belai khe hambai media rokno. Puila ang sao naidi, chini Tiprasani tongo. Chwng TISF tini simi ya, chwng Tiprasani jekunu nangmani ang Naidi borok wngwi sahos wngwi chwngno sawi se. Kwbangma student rok tongmani Agartala haikhe bujak kiri nogo habwi tongo. Kwbangma borok tongo. Agartala phai bujak tongo. Ang bono request khainai norok bo naidi jekunu problem khai chwng mannai, chwng loge rinai, chwng jeswk manswk aini bebostha nanai, plus tini je case borok tin jona romjakha chwng bono je bono nangmani je majra tong bono majra mananai hinwi chwng obono police bai salaijak para FIR copy rok twi phaikha, tabuk bono court o rohorjaknai, chwng court o jogana khe thanglainai, tamo tamo khaikha tamo chwng joto kisu systematic cholinai. Ang obo bo request khainai jate future o chini TV Agartala je pori tongnai student rok jate boni upore kebo phano yak tisaya twi bono bagwi yak tisana bagwi yak tisana swkang hajar ba wansuk nangani bono loge chwng tongo hinwi aboni bagwi no message rwnai tei ang request bo khainai chwng bono je mansuk chubanai tei ang bo chini Tipra Mothani hoite chwng to Tipra Mothani kaisa student organization bono chubana bagwi ang saka bo chai tongnai tei chwng bono loge tongnai hinwi kha khai aswk.